yn hel syniadau a chreu mapiau meddwl. Mae ni yn cael syniad. Beth am gysylltu gyda phobl yr ardal? Cawsom lawer o bethau gwahanol, ond dyma dynodd ein llygaid. Dyma ni yn meddwl sut I ailgylchu Phen. Dyma ni yn gwneud gwaith ymchwil faint oedd pethau am gostio tybed. Wow. Ar ôl llawer o feddwl, dyma'r un I ni. Dyma ni yn paratoi drwy olchi a chrafu pren. Dyma ni yn taro'r hoelion I greu siap, wedyn magnet ar y cefn. Dyma